Our generation accepted him as our leader because we knew that he grew up at the collective knee of the generation of Oliver Tambo. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ugqirha Isophahadi nolishiye ngale ntsasa elilimagatha ahlabayo. Amalungu omfelandawonye weemanyano zabasebenzi iCOSATU abambe ugwayimbo lukazwelonke namhlanje. Lihambile namhlanje iqela lokugqibela leBanyana Banyana liyokudlala kwindebe yehlabathi. Enethunga isengelwa phantsi sithi ngatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo i-DDT, ndingaphozisanga maseko mandikhawule ndiwarhuqa. Usekela mongameli Paul Mashatile uthi ukubhubha kwegqala lomzabalazo nowayesakuba ngumphathiswa kwiofisi yobongameli ugqirha Essop Pahad kushiye isikhewu elizweni. Ethetha kumngcwabo kagqirha Pahad, umnumzana Mashatile uthe abemi beli baphulukene nenkokheli yokwenene nebithenjiwe. Umngcwabo okhethekileyo waseburhulumenteni uqhutywe kwanamhlanje ngokuhambisana nezithethe zamaMuslim. Ugqirha Essop Pahad wazalelwa eSchweizer Reneke kwiphondo laseMntla-Ntshona ngo-1939. Izihlobo nezalamane kunye nabo awayesebenza nabo babuthelene ukuze banike imbeko yabo yokugqibela. I knew Comrade Essop was ill, but I thought there'd be a few more days or even weeks. So for us, it's a huge, huge loss, this one. It's quite a sad day. It is tragic. We didn't expect it, although we knew that his health was not good. He gave his life to the struggle to emancipate our people. Njengabanye bexesha lakhe, uPahad behlonitshwa ngokuchasa urhulumente wocalucalulo. Esenza intetho yakhe, usekela mongameli uPaul Mashatile umchaze uPahad njengenkokheli. Our generation accepted him as our leader because we knew that he grew up at the collective knee of the generation of Oliver Tambo, Yusuf Dadoo, N.T. Naicker, Reggie September, Joe Slovo, Helen Joseph, and many others of our outstanding liberators. Ngo-1964 uPahad wanyanzelwa elubhacweni emva kokuvalwa kwakhe iminyaka emihlanu. Ngexesha eselubhacweni usebenze kumaqonga eenkokheli ze-ANC kunye ne-SACP. Ngelixesha waphinda waphumelela kwiziko laseMoscow waza wagqiba uqeqesho lomkhosi e-Angola. Emva kokuqala kwedemokhrasi, uPahad wonyulwa kwisikhundla sokuba ngumcebisi wepalamente kowayesakuba ngusekela mongameli uThabo Mbeki. Kwiminyaka emibini emva koko waba ngusekela mphathiswa kwiofisi kamongameli, isikhundla awasibambayo de kwaba nguJuni ka-1999. Emva koko waba ngumphathiswa kwiofisi kamongameli de kwaba ngu-2008. Uphinde wasebenza njengelungu lekomiti yesigqeba yesizwe yombutho wamakomanisi i-SACP ne-ANC ukusukela ngo-1994 ukuya ku-2007. Emva kokushiya urhulumente ngo-2008, uPahad waqala imagazini eyayiphuma ngekota ebizwa ngokuba yi-The Thinker. Kananjalo une-PhD kwimbali kwiyunivesithi yaseSussex. UPahad ubekwe kumangcwaba aseWest Park eRhawutini. Ushiya ngasemva inkosikazi yakhe uMeg, abantakwabo uAziz noNasim, nabantwana ababini nabazukulwana abahlanu. Abasebenzi bemanyano eziphantsi komfelandawonye wabasebenzi iCOSATU bebethe bhazalala kulo lonke eli namhlanje kugwayimbo lokuvakalisa ungoneliseki kwabo yimiba eliqela kweli lizwe equka uqoqosho oludodobalayo, intswelangqesho, urhwaphilizo nolwaphulomthetho. Bakwamemelela ukuba kunyuswe imali yesibonelelo sikarhulumente esinikwa abantu abangasebenziyo kweli. Abasebenzi bomfelandawonye wemanyano zabasebenzi iCOSATU baphume ngobuninzi kumaphondo ohlukeneyo eli kugwayimbo lwanamhlanje. Umongameli weCOSATU uZingiswa Losi ebekhokela olu gwayimbo eGqeberha eMpuma Koloni. Siyonika ke ophethe isixeko umeya, sinike. Umphathi wamapolisa, sinike ophetheyo apha kwicandelo labasebenzi, i-Department of Employment and Labour, siphinde kwakhona sinikezele ku-MEC onikwe uba makaphathe kwicandelo lozomnotho. Sithi ke siyiCOSATU, imiba esijongene nayo eMzantsi Afrika yimiba efika ichaphazela abasebenzi, ichaphazele nabangaphangeliyo, imiba yentswelangqesho, imiba yorhwaphilizo, imiba yobundlobongela, imiba yokungalingani kwimivuzo abantu abayifumanayo emisebenzini. Kwiphondo laseGauteng, umngcelele wabasebenzi uphelele kwiofisi yenkulubaphathiswa umnumzana Panyaza Lesufi. Usekela mongameli weCOSATU wesibini uLufuno Duncan uvakalise ukuba udanile kukuba umqulu wabo wezikhalazo ungamkelwanga yinkulubaphathiswa yeli phondo ngokwayo. ENtshona Koloni, iinkokheli zeCOSATU kweli phondo zithi urhulumente makayinike ingqwalasela ingxaki yentswelangqesho ephezulu kweli lizwe, amilisele imigaqo-nkqubo ezaqinisekisa ukuba wonke ubani uyakwazi ukugxotha ikati eziko, nanjengoko iphawule ukuba ukunyuka kwenzala yemalimboleko kuqhokre nangakumbi abasebenzi abahlawula amatyala. EMpumalanga, amalungu eCOSATU anikezele ngomqulu wezikhalazo kwifama yaseKipsol ngaseHazyview kwinxalenye yolugwayimbo lukazwelonke lalo mfelandawonye. Aba basebenzi batyhola abanini befama i-AP Vos ngokusebenzisa abantwana abaselula phakathi kwezinye izikhalazo. Unondyebo we-SACP obeyinxalenye yolugwayimbo umemelele urhulumente ukuba athathe izigqibo ezicacileyo ngokuphethelene nemiba yamalungelo abasebenzi. We can't still discuss as if we're negotiating democracy. We should implement, we should be decisive and be decisive for our people. Ukanti eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal, ngamakhulukhulu amalungu eCOSATU asabela ikhwelo lolugwayimbo. Enye yeemanyano zabasebenzi ezithathe inxaxheba kolugwayimbo, i-United National Transport Union, ithi amalungu ayo axhalabile ngekamva lawo kwinkampani yakwaTransnet, nanjengoko kukho iingxoxo malunga nokufaka amacandelo athile ale nkampani kwicandelo labucala. Ngabantu abali-17 nabantwana abathathu abaphulukene nobomi emva kokuvuza kwerhasi kwindawo yamatyotyombe eNgelo eBoksburg eGruleni. Abali-11 basesibhedlele. Unobangela wokuvuza ukwaziwa yaye usaphandwa. Umongameli Cyril Ramaphosa ucele abaphandi ukuba badadele enzulwini ngonobangela wesehlo. Udlulisa amazovelwano kwiintsapho eziphulukene nezibathandayo. Iinkqubo zokwembiwa kwemigodi yethutyana ngokungekho semthethweni ziyaqhuba kwingingqi yamatyotyombe eseBoksburg. Kutyholwa ukuba abembi-mgodi ngokungekho semthethweni ababizwa njengoozamazama basebenzise i-nitrate oxide ukucoca igolide, suka yavuza kwizixhobo zesilinda ze ngephanyazo yehlukanisa imiphefumlo nenyama eli-17. Amagosa weenkonzo zikaxakeka Ekurhuleni athi aziswe ngomnxeba ngokuqhushumba kwale gesi, ze xa befika baqwalasela ukuba bingekaqhushumbi koko ibivuza. Abahlali bahlabe ikhwelo kurhulumente ukuba abe nomkhosi nabangqengqwa bokhuseleko abakhululela kule ngingqi nanjengoko yonganyelwe ngabembi-mgodi abangekho mthethweni. I'm calling for a complete new strategy in confronting this thing. A strategy that is well-resourced and the capabilities of our law enforcement agencies that are at the higher level and the need to respond in a manner that is if you are in a war zone. Abanye abahlali balibikile ivumba elingaqinisi mnqwazi kwabakwantsasana phambi kwesiganeko, kodwa kutyholwa ihambo ngonyawo lonwabu ekuphenduleni kwamapolisa. Le ntlekele yehle emva kweenyanga ezintandathu isaquphe sokuqhushumba kwetanki yegesi sehla phambi komhla weKrisimesi, nyeweleyo yanyothula imiphefumlo engama-40 kweli magada ahlabayo. Ikomiti ejongene nenkcitho karhulumente iScopa eLimpopo ibuze isebe lezempilo eLimpopo ngeenjongo zalo zokungenelela kwinkcitho engafanelekanga nokhutshwa kwethenda ngongekho mthethweni. Umphathi wezempilo eLimpopo uGqirha Phophi Ramathuba negqiza lakhe bavele phambi kweScopa ePolokwane. Ikhontrakthi yeminyaka eli-10 edlulayo yeziseko zophuhliso eyaxabisa izigidi ezili-10 zeerandi ne-9 million randi yenkcitho engafanelekanga yonyaka-mali odlulileyo ibiyimiba ephambili. Ijonge ncakasana inkcitho yesebe lezempilo eLimpopo. IScopa ihlabe ngemibuzo isebe ngeziphumo zophicotho. IScopa ikhathazwe ziimpendulo zeli sebe ezithi ubaxileke noko umphicothi zincwadi jikelele kwezinye iziphumo zophicotho. We can't sit here as an organ of government and allow another organ of state or a department to attack the integrity of a Chapter 9 institution. And it is only happening in this department. All these other departments, they do not contest anything that the AG says. Kunjalo isebe liphethelele yokuba buhle budlelwane balo neofisi kamphicothi jikelele. Lisongeza ngelithi licele umphicothi nesebe lemali ukuba umba wephulo leziseko zophuhliso we-400 million rand libuze kwisebe lemisebenzi yoluntu. 414 million, which occurred 2011, 2012 to during those financial years, was the infrastructure projects that were budget, that were handed over to Public Works as an implementing agents. Sebe likwagxininise ngelithi liyawenza amatiletile kusiphula nengcambu inkcitho engafanelekanga. Kwalapha ezindabeni ziphanzile iinzame zokusindisa ubomi babakhwetha nanjengoko kusweleka abali-17 eMpuma Koloni. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona sisamkela nabo basandula ukungena. Siniphathele izindaba siza ngqo kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini. Uyakwazi ke uzifumana izindaba kuphela nje kwazo kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti ke make siphinde sithi krwaqu kwinqaku lethu elitshotshe entla ngale ntlwa. Usekela mongameli Paul Mashatile uthi ukubhubha kwegqala lomzabalazo nowayesakuba ngumphathiswa kwiofisi yobongameli uGqirha Essop Pahad kushiye isikhewu elizweni. UMashatile bethetha kumngcwabo okhethekileyo weli gqala nobubanjelwe kumangcwaba aseWest Park eRhawutini ngalemva kwemini. Umphathiswa wokuzinziswa koluntu uNkosikazi Mamloko Kubayi uthi kubalulekile ukucwangcisa nokwakha izindlu eziza kumelana neemeko zemozulu eguquguqukayo. Ethetha kusuku lwesibini lwengqungquthela engezezindlu ebanjelwe eGqeberha, umphathiswa uthe kubalulekile ukwakha izindlu ezomeleleyo nezinako ukumelana nemozulu ebhida izaniso zezulu. Besiza nezinye indlela ezintsha zokwakha izindlu eMpuma Koloni. Ukuyeka kwezitena nesamente kusetyenziswa ubuchwepheshe bale mihla nobuzokhusela abahlali kwisimo sezulu esibangela intlekele. Ukwakha izindlu kwabonwa ngendlela ekudala amathuba engqesho kwezi ndawo, kwaye nokunqanda ukwakhiwa kwamatyotyombe ngokungasemthethweni. So the conversations that we have, for example, with researchers, it's around innovative ways of doing things. But there are examples globally. I made reference to them in my speech. You have Egypt that today is building a new city in a desert. How have they been able to do that? We can do that. Umphathiswa uphinde wagxeka oonokontraka abazange bakhe izindlu zamaxhoba entlekele sukela u-2021. We have agreed, we gave them 2 months to conclude all the work, because we can't have disasters that happened in 2021 where people needed emergency housing and to date they've not been provided for. Uphindwe kwakho isimemelo sokuba kubekwe imiqathango ukuthintela ukwakha izindlu kwiindawo ezithandwa intlekele. Kubalulekile into yoba singurhulumente, singumasipala, senze zonke izinto ezizi-studies ke ukutsho zokujonga uba zeziphi iindawo kuloo ndawo kuyo, kuloo town kuyo, kuloo metro kuyo, ezine-flooding. NdinguLerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Abahlali behostele iDelton eThekwini bathi ukusilela kolondolozo lwezakhiwo neziseko zophuhliso ngunobangela wokubola nongabikho kococeko kwintlalo yabo. Bakwatyholwa ngokwanda kwamatyotyombe kule ndawo njengokonyusa izenzo zobundlobongela. Amahostela aseThekwini amanye awo adume kabi ngokuhlala yinkabi. Ayenzelwe ukuhlala abesilisa abasebenzele emadolobheni, kepha manje amukele nabesifazane nezingane. Hostel iDalton seliney'nkulungwane ney'nkulungwane zabantu. Bakhala ngokubola kwamabhilidi nenqalasizinda esindala, ubugebengu nokugcwala ngokweqile. Lack of inspection. Iyona ebalulekileyo kusukela phezulu emkhandlwini kuza konsumpa. Onsumpa abakhona esinabo kufanele ngabe ibona ababheka isimo samahostela ukuthi ngabe izakhiwo isame kahle yini. Wafika wangazi ukuthi futhi uzoqala lutho, akwazi uzoqala kuzobe manje. Iy'tezi ziyadabuka, abantu bengafela endlini noma yinini. Abesifazane nezingane asebehlala lapha bakhala ngey'nsiza ekude. Imitholampilo asinayo, siney'ngane, amakreshi asinawo. Uma ngabe ingane igula noma ugula ezumhlali uthi uya eKing Edward bakuxoshwa. Umasipala uthi ukunqoha nokukhokha irent engu-43 wamarandi ngenyanga nobugebengu okuphathweni kwamahostela ikhona okubenza banqindeke ehlinzekweni ngey'dingo. Ngizothi abantu abanobugebengu abanokuphatha amahostela bese kuba lukhuni ukuthi o-supervisor bethu bawenze ngokugcwele umsebenzi wabo. Kodwa-ke siyathemba ukuthi njengoba kuzo-upgradewa iy'nkinga ey'ningi ey'khona ehostela zizophela. Umasipala uthi usubeke eceleni u-100 million amarandi ukuvuselela kabusha nokwakhiwa kwaleli hostel iDaltoni. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Iinzame zexesha lolwaluko olungenaziphene eMpuma Koloni zife namthanyana. Bali-17 abakhwetha sele beswelekile, ukanti babe-11 kunyaka ophelileyo ngeli xesha. Iingcibi ezingekho mthethweni kunye nokushokoxeka kwamanzi emzimbeni zizizathu eziphala phambili ekuswelekeni kwabakhwetha. Ngaphandle kwemigudu yokuthintela inhlekele, elilungelo liyaqhubeka nokuqhoqa nokunxunguphalisa intsapho. Xa kungoku balithoba abantu abavalelweyo ngokwelusa amakhwenkwe ngokungekho mthethweni kweli phondo. Kuyamemelelwa uluntu luthabathe inxaxheba ekulweni elishwangusha. We are devastated as the province to see that within a 2-week period 17 lives have been lost, 17 young lives have been lost. Because we have done everything, we had our ducks in a row so that we guarantee the safe passage of our children to manhood. Alas, this is what has happened. The parents whose children have been sent to the bush without their knowledge, they do not come forward to open cases in the police stations. Those are the kind of developments that are sort of disappointing and discouraging to us, because in any case we expect that when an illegality has happened, the parent must be at the forefront of going to the nearest police station and open a case. Abazali bakhuthaziwe ukuba bazibike izihlandlo zolwaluko olungekho mthethweni kwii-arhente zokuqinisa umthetho. Ngoku masicaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp bekhalimela ukusweleka kwabakhwetha. Zemka inkomo magwalandini, lamosheka isiko lethu sijongile. Ngithi uhulumende akayisukumele etulu akhe aphinde futhi ayibuke ngalamanye amehlo lento yokuselweka kwabakhetho. Selona-ke usiko lolu uma ngabe kuzothi unyaka nonyaka kubatshazwe abantwana balokhu beshona, kube kuya ngami lolu siko ngabe liyayekwa. Bengicela ukuthi amaphoyisa athathe iy'nyathelo ababophe kulahle ikhiye le. Iy'nkosi endaweni abakuyona abangakuvumi lokhu ukuthi kwenzeke. Kumele ukuthi uhulumende angenelele kakhulu, abuke ukuthi tisemthethweni nobe cha. Thina le into lesiyiva ngabantu bezindawo zange sayibona tu ezweni. Siyathemba ngoba aba nkosi yam asasindileyo kwawuhlalwa bethe gqolo bejongeyo ngendlela erayithi, madoda masebenzeni. If abantu abadala besaya emabhomeni besabheka abantwana bekungekho nje. Amampondo akucaci uba leliphi isiko lawo lokweluka. Ngoko ke eziganeko zehla kakhulu kwicala lasemampondweni, ngoba kaloku bona bathatha isiko lamaXhosa, alikho isiko lesimpondo. Zithuse iziganeko ezikumele konje kuphinde luthi iMpuma Koloni. Kwaye isebe lezempilo nesebe lezolwaluko kumele ziwulwe lo mkhuba. Khangele izisele zenyathi ke ezinofundisa ngcono ukuze usinde abakhwetha. Zogxeka thina madoda siwuyekelela umxakatho. Amanye amakhwenkwe awanabo ootata, abakhuliswa ngoomama kwaye oomama abakwazi ujonga yonke into. Ukanti ke ezi zizimvo zababukeli akwizizwe ze-SABC. Luthi ludanile usapho lukaKatlego Bereng ekwasetyenziswa umzimba wakhe kwigumgedle lokuqhwesha entolongweni kukaThabo Bester emva kokuba abarhanelwa abathathu kolu lwabhico lokuqhwesha kwaBester bekhululwe ngebheyile yenkundla ephakamileyo yaseFreystata. Abarhanelwa abakhululwe ngebheyile nguSenohe Matswara, uTeboho Dipholo noTieho Magutsa bakhululwe ngebheyile yamawaka 10 eerandi umrhanelwa. Ujaji Jamela Mhlambi uthe imantyi yawuphosa umhlola ngokubalela ibheyile, esithi akubonakali ukuba bangabaleka. The court a quo misdirected itself in the sense that it applied a wrong test in terms of determining or establishing as to the suitability of the candidates. Usapho lukaKatlego Bereng luthi ludanile nangona lisekho ithemba lokuba buza kwenziwa ubulungisa. We are deeply hurt. We, in short, feeling very devastated by this judgment. However, we know that everything happens for a reason. Ukuza kuthi ga ngoku bali-12 abarhanelwa sele bebanjiwe ngolwabhice lokuqhwesha entolongweni kukaThabo Bester kwigumgedle kwakusithiwa wazigqithisa amafu kanti usadla amazimba. Iqela lokugqibela labadlali leBanyana Banyana elibheka kwindebe yehlabathi yamanina kwiFIFA e-Australia nase-New Zealand ekugqibeleni liliflathele eli. IBanyana lishiya ilizwe kulandela iveki yongavisisani, abadlali bekhalala umdlalo nemiba yentlawulo. Undlela-ntle ofanele amaqobokazana elizwe. IRhawuti lime ngxi ngethuba iqela leBanyana Banyana lisenza ubhayibhayi wokugqibela ukusuka ehotele ukwenjenjeya kusingisa kwisikhululo sezophapho i-OR Tambo International. When you are called upon to serve for your nation, you need to honor to that. We are here, everything else has passed, and we are here to play football. We're going to do our best when we get there and do what we do best. Ethembeni lokuba uNomtshi bebejijisana ngaye neSAFA kwezintsukwana zidlulileyo iza kuba ngumba wezolo uphoswe kwelokulibala. I think they are ready, they are well prepared because all other issues, underlining issues have been addressed, and we're expecting them. We'll see them on the 20th here with their gold medals and stuff. So we're happy, we're very excited. Ukuthintela impinda yengxubakaxaka bekungavisiswana ngayo, iSAFA ithembise ngokuyilungisa kwangethuba inyewe yemivuzo ingaphinde yenzeke. Kakade besingenakuphothula kungekasengwa ezangomso zizana noogxa bethu ngesiZulu nalo kuqikelelo lomuzulu noMakhumalo makube chusibehele. Bhotani mawethu, ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu. Ndingatsho ndithi ngokuhlanje akho kwamvula ezilindelekileyo, kodwa ke sabonto balitherhwele ngamafu phaa kwindawo ezikumntla-mpuma welizwe. Kanti ke ngomso mbukeli sabonto ba lisahlaba umhlaba kwiindawo ezininzi zelizwe, kodwa ke phaa eMpuma Koloni litherhwele ngamafu ngokunjalo nakwimimandla esentshona. Ukhona ke nalaa msingomoya obandayo ongenayo phaa kumzantsi ntshona welizwe, udala ke zantshizane ezithe xhaxhe phaa kulaa mimandla esentshona. Zikhona ke nezibhaxu zenkungu phaa kwindawo esigudlunxweme olusentshona. Kanti ke mbukeli uyabongozwa into yoba uqaphele kaloku okwakulatyuza kwamaza phaya eNtshona Koloni. Kanti ke kulindeleke nemililo yamadlelo phaya kwelaa phondo laseNorthern Cape kwehlela phaya eMpuma Koloni. Nomoya ukhona kaloku olindelekileyo ngomso mbukeli obhudla ngamandla phaya eNtshona Koloni ngokunjalo naphaya eMpuma Koloni. Masijonge ke into yoba wona amaqondo wethu okutshisa asibeka phina. Ndingatsho mbukeli ndithi noko izulu lithande ukuba lihle lifudumele ngo-11 degrees Celsius phaya eKapa lodumo ngelixa silindele 6 eVostile, aphinde ke athathisa amaqondo ngo-12 degrees phaa eSpringbok ngokunjalo nase-Alexander Bay. Kanti ke phaa e-Upington 10 ngelixa kuthande ukuba kube kubanda phaya eBloemfontein ngokunjalo nakooBethlehem, kodwa kaphinde athathisa amaqondo phaya kooMusina nge-10 ngelixa phaa kooPhalaborwa silindele u-11 degrees Celsius. eMonti mbukeli kufudumele ngo-18 degrees Celsius ngelixa 9 phaya eMthatha ngokunjalo naseKomani. Ngomso ke mbukeli athanda phantsi amaqondo eKapa lodumo ngo-16 degrees Celsius, aphinde ke torho abe phakathi ngama-20 phaa eVostile, ku-21 olindelekileyo eCalvinia, fudumele kakuhle Upington ngo-27. Uba ke wena useDiara lindela nje imozulu ephakathi ku-26 Sethorweni kanti ke phaa eKomani silindele u-22. eMthatha Mbukeli phaa koNowuti nakoNorth Crest phaya kufudumele ngo-27. Kamnandi mawethu.